Alright, what is going on, guys? It's Sage here, and welcome to part 7 of Genshin Impact Closed Beta. Last time we took the exam for the gliding license, I think it was. Yeah, gliding license, there we go. We haven't gotten it yet, but that wind though. Did you guys see that? That was pretty cool. But yeah, I guess we're gonna do that. We're gonna get the license, and also, I think we can activate this statue of the seven, but I don't know though. I don't know. Let's just try. What was that? Did it drop anything? Oh! Oh my god! Okay, that's actually cool! I like that, yeah. There's one more there. Let me go. Why is it in there? Oh my god, what a troll! I just wanna get that! There we go. Oh my god. What is that? Fuck it. Level 9. Eye of the Storm, Restless Elemental. Oh god! We got him! And it's activated, I think. Wait, no, like I can actually activate it now. No? The world opens itself before those with noble hearts. Oh, it is! Cool! Hey! Oh my, wait, there's a snow biome. This is snow, right? Oh my god, okay. Okay, MiHoYo, okay. Adventure rank level 10! Let's go! Oh, we have none. Feels bad. Alright, let's get the license now. I think we do need to go in, yeah. Okay. More loading screens! Let's go! Ooh! This is the one that's in the trailer, I think it was, right? Congratulations! Here's your gliding license. You're officially legal now. Yay, oh my god. I'm not surprised though, you are natural after all. I actually put a lot of effort into this. Oh, and I'll sign you up for the next wind gliding championship. I glide so fast that no one can keep up. Oh, fighting talk. Heh. It seems you have no idea how terrifying the championship really is. Well, until I kick your butt in the championship, I wish you a happy, liberating, and above all law, abiding gliding experience. Make sure you obey the rules. Whatever you do, don't get your license revoked. Quest completed! Hey! Textures, load please. 何かお困りですか? Wait, what's that? Game? Okay, there we go. Oh, there's a sign! Ooh, okay! Okay! Total sign-ins to weekly improvement. Claim rewards, that's cool. Can I get this one? No? Okay, well. People's choice. 最も得意なのは様々な料理を作ることだよ。あんなにたくさん練習したのに、やっぱり緊張しちゃった。Okay, all right. I guess we'll go do something else now. What else can I do? We can go with this one. Yeah, we can go with this one. Navigate, let's go. Who is this? Who are we meeting? Huh? Let's see and find out. Gene!
調だよな。誰かと話してるみたいだ。話が終わったら挨拶しとくか。Sure. それが我々の立場だ。 Okay. 直ちに魔竜を滅ぼすことができないのなら、モンドの防衛をファデューに渡した方が良いかと。モンドの流災は何とかなる。我々があの獣を。獣？おや、代理団長殿は違うとでも？帰国の外交官にはもう少しまともな態度を示していただきたい。モンドの私風主語、その一つを処理したいだと。セピロス騎士の前でそういうザレ事はやめていただきたい。ザレ事など滅相もない。よかろう。今日の協議はここまでだ。今回の成果は双方が誠実に建設的な意見を交わした。それでいいかな。事実通りに記録させてもらう。まあ、おかえり。協力ありがとう。ただいま。おかげでモンド周辺の元素循環はやっと落ち着いた。風魔竜の襲撃による余波も一段落ついた。しかし使節団側の圧力はもう無視できないほど大きくなっている。使節団？外交の使節団か。リーウェ校から？それスネージナヤ、七神の中で標人を祀る国家からだ。その使者には名前があってだな。ファデュイ、聞いたことはあるか？ああ、ファデュイか。聞いたことあるぞ。でもあまりいいイメージはないな。風魔竜を殺すことが正しいと私は思わない。それに氷の神が率いるファデュイは風神眷属の力を望んでいる。それが見え見えなんだ。どうかしたか？ There's nothing. There's something I need to show the Knights of Favonius. ああ、騎士団本部に戻ろう。こんなところで大事な話をすべきではないな。True, true. Prologue Act Two. Ooh, okay. モンドと冬の国は同じく七国の一つだ。モンドは独立した城で、どの国にも属さない。冬の国はスネージナヤと呼ばれている。モンドとも外交関係を結んでいる。しかし外交に関してファデュイはおそらくこの大陸で最も勢いがあると言えるだろう。うん、そうだな。さっきのやつも嫌な感じだったよ。これはある力が含まれた結晶だ。リサ、これの構造分析を頼めるか？ええ、ちょっと確認するわね。結晶の中に汚れた不純物があるわ。でもこれ以上は。ごめんなさい、今はまだ結論を出せないわ。少し時間をちょうだい。禁書エリアで資料を探してくるから。あ、ではリサ、その研究は任せた。ええ、何か進展があったらみんなに知らせるわね。まああまり古代の文献には期待しないで。それに、いった。結晶の中の不純物に近づくと痛みが。なるほど、これは神の目との相互排除ね。この汚れの力は私たちの体内にある元素の力と相殺し合うの。 It looks like God Kiana's tears. でもおかしいわ。あなたも元素の力を使いこなせるのに影響を受けないのね。とにかくこの結晶は可愛い子ちゃんに持っていてもらおうかしら。私たちが持っていても痛みが増すだけですもの。不思議な現象だ。これら君自身の特殊性について何か心当たりは？ I don't know. Maybe because I'm the main character. セピロス騎士団の栄誉騎士の爵位と
代理団長の感謝の気持ちを受け取ってくれ。よー、 OK、 Thank you。 セピロス騎士団の栄誉騎士？それからこの謎の答えを探すのにもう一度力を貸してほしい。魔竜の暴走、変わった結晶、その答えはきっとモンドの平和とも関係があると思う。真実にたどり着けるように、何か新しい発見があったらここに来てくれ。 OK Cool! We're officially a knight! Thanks to Jean and Lisa! さっき言わなかったことがあるよな。 Yeah, pretty much! あの時、オイラたちが見たのは竜と結晶の他に、あ、やっぱり覚えてたんだな、あの緑の野郎。下にいるあの人と同じくらい。 OK, Paimon, really? なに？ You got him?あの緑野郎、逃げちゃったな。元素資格を使って手がかりを探そう。All right. Oh, okay. Cool. 足跡が壁際で消えてるな。ここから上に登ったのか？ Probably.追いつけろ。 Okay, I don't really need to climb, to be honest. Yeah, he's basically just like me, you know? He doesn't want to use stairs because you can climb. Climbing is fun, you know? 僕が話すは、いにしえの始まり。神々がまだ大地を歩く時代の物語。天空の竜が空から降り立ち、世界のよろずに好奇を抱く。竜は自ら答えを探し、雑然とした世に目を回す。風の歌い手が琴をつま弾き、天空のライアーがそれに応えた。竜は好奇に駆られし幼子で、過去の苦悩を忘却せしと飛翔しただけ。それは歌に耳を傾け、歌をそらんずる万物に己が心を理解させるために。歌い手と竜は伝説となり、暗黒の時代がやがて始まる。獅子の牙は朽ち、鷹の旗は落ち、一頭の悪竜が門戸に迫る。大聖堂は深紅の影に包まれ、ため息は詩人によって再び歌となった。天空の竜が召喚に応じ、暴風の中悪竜と殺戮に舞う。天空の竜は悪竜の毒血を飲み眠りに落ちる。蘇りし時、知る者は誰一人いない。今の人々はなぜ我を嫌う？天空のライアーは答えず、怒りと悲しみ、命と毒が涙となって竜の目尻から流れる粒となる。歌は沈黙し、腐敗は進み、天空のライアーは話せなくなった。 At least I got itright, that it was a tear. At least I got it right. It's not God Kiana's, but it's the dragon's tear. おや、君たちは、ふーん、あ、あの時トワリンを驚かした人たちだ。トワリン、 It wouldn't know. あ、思い出したぞ。でも普通の人は風魔竜って呼ばないか？なんで名前を、仲いいのか？さあね。おい、こいつなんか怪しいぞ。
僕は吟遊詩人ウェンティさ。もっと正確に言えばモンド城で一番愛される吟遊詩人を3期連続で優勝したウェンティだよ。 OK、 僕に何かご用かな。オイラたちがわかるならこれ以上説明する必要もないよな。もちろん風魔竜の剣だ。ん？おい、記憶喪失のふりはやめろ。あれを見せるか。おや、これは、あれ、結晶が浄化されてる。いつの間に。これはトワリンが風魔竜が苦しんで流した涙だ。涙。優しい子だったのに今はこんな風に悲しみ怒りに満ち溢れている。僕も涙の結晶を持ってるんだ。浄化をお願いできるかな。The textures though.不思議な力を持っているんだね。君のような人が吟遊詩人の歌に登場させられるのはある種の運命だと思ってくれ。日向にいれば英雄に、日陰にいれば災いに。あ、今は君のために新しい歌を書いている暇ないんだった。たとえトワリンは討伐されずともその生命力はすごい勢いで消耗していっている。彼は怒りの中で自分を燃やし尽くそうとしているんだ。涙の結晶を浄化してくれただけでも助かったよ。でも今は新しい作戦を思いついたんだ。作戦ってなんだ。竜の涙を見ていたらある個人のことを思い出してね。個人。それじゃあお先に失礼するよ。おい、どこ行くんだよ。モンドの英雄の象徴だよ。またね。 Wait, what?どう思う？あいつからしたらお前も十分変わってるだろうけどな。お前さ、それに All right. あいつの声を知ってるだって。Well, that was very, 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 very long. 俺は全然わからなかったけど、でもあいつ英雄の象徴って言ってたよな。それなら知ってるぞ。きっとあの木のことだ。おお、あのすごく目立つ木のことだ。お前もわかるよな。 Yeah, I remember. 風が強すぎて目も開けてられないぞ。あの生き物はそよ風の平原でしか現れないはずじゃ。あいつと風元素の関係はお前よりずっと深い。風向きの影響を受けるのは竜だけじゃないようだね。そうだ、さっき誰かに竜の過去を教えてもらったって言ってたね。取りに行くんだ。ライア、天空をね。All right. Wenty's plan. Okay, cathedral. Let's go. それで。モンドの至宝、風神バルバトスがかつて使っていたライヤーだよ。天空のライヤーがあれば僕はトワリンを悪夢から目覚めさせられる。本当にそれで風魔竜の破壊を止められるのか。もちろん、僕はこの世界で一番の詩人だからね。過去、未来、そして今、僕の知らない歌はないよ。僕の目を見て。僕のこと頼もしいと思わない？
This is a trap, dude. I don't like this. まあ見てて。こんにちは、シスターさん。風神のご加護があらんことを。若き詩人さん、何かご用かしら。実はね、モンドの危機を救う方法が分かったんだ。あら、それは風神に感謝しなければならないわね。でも、それは騎士団に報告するべきよ。関係のない修道女に行ってもどうにもならないわ。そんなことないよ。お姉さんの力が必要だから話してる。そう、例えば Too fast. Sorry. 天空のライヤー、あれがあれば僕は風魔竜を。お帰りください。え、あれはとても凶悪な竜ではありますが、代理団長様が意を決すれば倒せないこともない相手です。それはダメだよ。そんなことしたら風魔竜が死んじゃうじゃないか。東風を裏切った愚従です。風神様だってあいつを許したりしないはずだわ。お姉さん。 This is kind of a yikes, dude. ダメよ、詩人さん。この子にお姉さんって呼ばれるとなんだか不思議とちょっと嬉しいわね。 OK、うん、仕方ないね。これ以上隠したままにするわけにもいかないか。僕の忠実なる信者よ、喜べ。今君の目の前にいるのが風神バルバタス本人なんだ。驚いた？泣きたくなった？使える神様に会えてどう？感動した？他に用がなければ私は戻って仕事をさせてもらいます。待ってー。 OK。 So that was pretty much just a trick because his eyes are like blue or whatever, right? よくわかんないけど。うん、シスターは振り向かずにそのまま行ってしまったよ。でも予定してた目的はクリアした。少なくとも彼女はこの大聖堂に天空のライヤーがあることを否定しなかった。それで騎士団で話題の新人くん、君もやってみないかい？風神のご加護があらんことを。ええ、知ってるわ。あの日あなたはアンバーと一緒にモンドを救ってくれた。どうしてここに？代理団長様から何か頼み事かしら。本当にあなたのことを疑ってるわけじゃないけど、少し前に怪しい詩人に同じこと言われたから。彼はデタラメを言っていたわ。アマツさえ自分のことをバルバトスだともね。きっと何か企んでいるのよ。天空のライヤーにはその仕様に決まりがあるの。バドル同祭の期間中だけ使えるのよ。それに貸し出しには団長、主教、それから民衆の代表者の同意とサインされた書類が必要だわ。それで騎士団のサインは？とにかく書類は必須よ。最近は忙しくてね。Okay, well, I guess whichever option I chose there didn't really quite matter. はあ、やはり君でもダメだったか。わかってたのかよ。ま、騎士団のスーパールーキーの実力を見たかっただけだからさ。スーパールーキー。So quickly advanced the time of day, open the Paimon menu. How? Oh, time menu. Oh, wait, what? Wait, you know what, right? I knew there was a time thing right here, but I thought it's just like a timer.But it's basically like time warping, right? All right, well, you know what? We're gonna do that in the next episode. All right, hopefully you guys enjoyed this video. Thank you guys so much for watching. It's been Sage, and I will see you guys later.